Il est 13h30, je sors du théâtre là. Donc je vais rentrer. Comme le sujet de l'ombre, ça m'interpelle, je vais filmer mon ombre le plus longtemps possible. Juste parce qu'il y a le soleil. Et c'est... Je n'ai pas de... C'est comme ça. J'ai envie de faire un film avec mon ombre. Je vais essayer de marcher jusqu'à le métro et garder mon ombre comme blanc. Je ne sais pas si je vais continuer sur le trottoir là pour profiter du soleil, parce que là ça va, mais il faut que je fasse attention au passage piéton, parce que le feu, je ne sais pas si le feu c'est à nous de passer, mais c'est à moi de passer. Si, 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 regardez, c'est ça. Je vais continuer à filmer mon ombre parce que je suis passé pour. Il y a une voiture qui arrive. Je vais marcher. Il y a un monsieur qui arrive là, mais je n'ai pas le problème. C'est... Il y a un moment donné. J'ai mis en position nuit pour voir cet effet du mouvement que vous pouvez voir. C'est un peu. Ah, il y a un monsieur qui arrive avec un chien. Je ne sais pas si je vais pouvoir les voir, mais je vais en tout cas éviter de les filmer. C'est mieux, comme ça. Là, je vais passer. Je vais entrer dans l'ombre. C'est... J'ai pas assuré vraiment avec la marche au son, mais je vais la retravailler, une autre chanson. Parce que c'est ça. Regardez, il va passer là. Ça y est, c'est fini. C'est fini. L'ombre. Je suis. J'ai marché à l'ombre. Et là. Ah oui, alors je reviens sur la propos du fait de faire des films comme ça. C'est parce que je suis dans une banlieue de Paris. C'est les Valois. C'est propre. Tout ça pour mon pays puisse voir comment c'est la propreté d'une ville. Parce que c'est sale, c'est n'importe quoi. Oui. Et aussi, j'espère qu'ils vont se réveiller. Hein, parce que aujourd'hui, c'est le 15 février 2017. Et ils sont toujours dans ce trou noir, noir, noir. C'est un puits. L'obscurité. Il faut que se réveillent les Brésiliens. Mes compatriotes, ils sont accommodés. C'est terrible ça. Les gens accommodés comme ça. Je ne comprends pas ça. Il y a quelqu'un qui arrive derrière moi. Là. Je vais le laisser passer parce qu'il me fait chier. Quoi. Je vais le laisser passer. Et je ne sais pas ce qu'il y a, mais... Voilà, t'as tout carrément quoi, je compte d'elle. Voilà, et toi aussi, je suis en Levallois. En Levallois, qui est là, le Japon de cours de théâtre. Je sors du théâtre, là. Et j'en profite du soleil, parce que pour le 17 février 2017, c'était un temps... Je parle de temps parce que on ne sait jamais, le temps passe, je ne sais pas quel temps il faisait tel jour. Je dis ça, c'est pour mémoriser le 17 février 2017. Et je suis à Levallois, je parle du temps et derrière en même temps. Il y a des gens qui vont arriver, je ne veux pas les filmer, je vais filmer leur pas, ça fait exprès. Je ne vais pas filmer eux, c'est juste les pas qui marchent. Et puis moi, je marche à l'ombre. Je marche sous mon ombre. C'est mon ombre là. Allez, il va passer dans un endroit, il y a plein de gens. Mais je vais quand même éviter de passer discrètement. Sans... Je ne vais pas les filmer, c'est sûr. Mais je vais filmer mon ombre quand même. Regardez. Je filme mon ombre pour croiser les gens. Il y a une foule de gens là, mais je vais passer quand même. Je dis pardon, j'ai poussé,
pas, comme si pardon, je ne vais pas pousser, je lui dis pardon, passer devant tout le monde comme ça. Passer sur tous les gens, ça m'arrêtait de fumer. C'est pour vous dire quel est, comment c'est. Là, je vais m'approcher du métro, hein, Louise Michel. Louise Michel, c'était un combattant. Je ne sais pas si c'était un combattant ou si, je ne sais pas. Mais c'est une personne importante. Vous allez voir quelqu'un qui est assis, qui téléphone, regarde. Deux monsieur debout, là, qui fume. Et lui, là, il téléphone, regarde. Il ne va pas, s'en va, regarde. Pas le téléphone. Et moi, je m'en vais. Je pense que je vais continuer, je vais traverser, parce que si je vais marcher là, je vais attendre que la voiture passe, parce que je vais traverser la rue. Là, je vais traverser la rue. C'est toujours une histoire d'ombre, parce qu'à un moment donné, je serai plus à l'ombre. Il y a un mec qui arrive en moto, n'est-ce pas? Et puis voilà, je vais continuer. Bon, c'est je vais au stationnement de bicyclette. Eu não estou em Paris, estou fora de Paris, estou saindo do curso de teatro. Aí eu vim aqui dar uma viajada e também para ver o céu, a luminosidade, um negócio que se... Como eu expliquei? Je ne sais pas. Mais je suis ici depuis 30 ans et je suis content d'être ici depuis ce temps. Je trouve une liberté. Je suis libre ici. Je peux faire tout ce que je veux. Bien sûr, je ne peux pas insulter ni taper sur les gens, mais autrui, il faut respecter les gens. Et du coup, ici, il faut. Les gens, ils ont du respect. Je vais descendre jusqu'au métro sans m'arrêter de fumer. Parce que je ne sais pas si je vais pouvoir. Je ne sais pas comment c'est. Mais regarde les fleurs là. Regarde les fleurs comme elles sont. Les bouquets, les roses rouges. Regarde les roses rouges comme elles sont. Pour le métro. Attention. Ça paraît bizarre, c'est raconté, mais les journées comme ça, mais en même temps, c'est... J'ai une montagne filmée, j'essaie l'espace le mieux que je peux, sans gêner les gens. Regardez-moi passer tout ça, je vais passer ma carte, la zone de carton. Vous descendez en République, vous descendez de la station République. Là, vous descendez là. Vous savez, c'est Vada batterie, vous savez. Je ne sais pas si vous avez la batterie pour faire le tour. Mais je vais quand même tenter. Je vais voir combien de temps ça va mettre pour arriver chez moi. Le métro, propre au thé, regarde. Comment c'est. Tu parles de métro, comment qu'il est, ceci. Oui, je parle de ça toujours parce que j'en adore déjà parler de ça. Mais c'est pour vous dire comment c'est. Le métro va arriver, je vais aller en tête pour prendre le métro. Il ne faut pas fumer les gens. Je dis pas fumer les gens. Eu estou indo, se o metrô vai embora.
L'autre, il est trop vache, il est je reviens. Bon, je reviens là, par rapport à la pauvreté de la vie. Voilà, c'est pour mes compatriotes puissent voir comment c'est une ville. Le métro, on est un métro. Louise Michel, regardez, Louise Michel. Je fais ça parce que comme ça on sait. Je ne monte pas. C'est Louise Michel. C'est la station où je suis là. Je vais prendre le métro qui va arriver de là. Regardez. Il va arriver là le métro. Donc je vais m'approcher doucement. Le métro arrive et je vais monter et je vais continuer à filmer, mais pas les gens parce que c'est interdit. On va attendre que le métro arrive. Oh là là, oh, c'est galère. C'est galère. Vous savez, c'est tentar ocupar o espaço, porque eu não vou poder, eu vou interromper o filme, eu vou filmar os pés das pessoas presas para mim, para dar continuidade à minha ideia. Então não vai dar para falar, não, porque é muito barulho, entendeu? Estou assim, vocês vão ver, eu vou me filmar, vocês vão me ver. Identificar o filme. Olha lá. Eu estou aqui em Paris, no metrô. No lugar de. Olha o rápido, vocês vão ver onde eu estou. Tá. Quando o metrô sair, eu vou ter que mudar de visual. Vou ter que filmar o pé dos pessoas. Eu vou fazer esse mesmo. Tá. Isso vai. A porta vai fechar. Fecha a porta, agora vou filmar o meu pé, meu sapato, que vocês vão poder encher o espaço. E eu vou dançar, sei lá o que eu vou fazer, cara. O teatro é muito legal, esse pai e meus compatriotas, quando eles que vão se réveiller. Acorda, povo, acorda, povo. Pois é, eu estou fazendo esse negócio para vocês verem como é que eu estou aqui. Eu estou aqui no metrô, eu não tenho nenhum, não tem ninguém que vai me atacar aqui e vir me roubar meu telefone, tá vendo? Eu estou fazendo esse filme com o meu telefone.
téléphone. Dit donc, le téléphone, je suis à haute définition, le téléphone arabe, mais ce nouveau disait à Marc, donc que faisait publicité pour Marc, non, ça, mais c'est une agence au Brasil qui fica fazendo publicidade de graça, cerveja, que meu cerveja, os caras botam assim, o churrasco, aquelas coisas todas, receber a marca da cerveja, fazer publicidade de graça, cara, cobra. Aí o cara entrou, tem outro cara que vai entrar, Pois é, o negócio, né, tô tirando onda, não, pra vocês verem como é que é o esquema, assim, você tá aqui, não tem violência nenhuma, e voltando ao assunto da publicidade, vocês têm que ficar com essa neura de ficar publicando churrasqueiro, se é churrasco, fica mostrando a marca da cerveja, assim, essa cerveja, quem é mais que faz publicidade? Vocês estão ganhando um tostão, mas publicidade graça, assim, presta tesão agora. Bota a cerveja, mas não bota a marca. Senão a marca não vai te pagar. Você vai ficar botando a marca de cerveja. Eu não vou citar a marca nenhuma. Porque eu acho assim, que não tem nada a ver. Cerveja, churrasco, né? Que feijoada, tem sempre a cerveja. Mas cerveja, a marca, caguei pra marca. Então, vou parar aqui. Outra coisa. Cerveja. Vai embora o metrô, assim, vai embora. Vem a bom, cara. Tu vem a bom. Se imaginar. Se sonhito. Bom, bom, com essa gata. Tu tá só uma na valência, nem possível. Principalmente, eu tô dizendo que a mala tá sendo útil. Meu cara usou a mala como bom. Vai ser útil na valência. Deixa eu ver que posso falar. Se vai dizer que é a valência, não sei se eu. Eu ia lá, é bom que eu estava falando para vocês um negócio que vocês têm que acordar com isso. Sim, vocês estão muito aí parados, sabe assim, agitam, saem, faz alguma coisa. Alguma coisa que eu estou falando? Esse aí, esqueceu carnaval, né, cara? Carnaval, tô por fora. Carnaval, mano, meio de se ficar estúpido. Carnaval é uma estupidez, cara. É. Mas não vai descer ninguém aqui, não. Vou ter que dar um tempo assim pra preencher o espaço. Meu. Vou filmar a minha mão, que aí vai pra ver, sabe? Aí eu ganho tempo fazendo esse movimento de mão pra tampar o buraco, pra não filmar as pessoas. É. Então. Aí eu tô indo, não sei quanto tempo tem que eu tô filmando, entendeu? Então, vou mostrar pra vocês uma coisa bem Brasil. Sendo assim, amassado, destruído, sabe assim, tá assim, o Brasil tá assim, tá todo amassado, pois só precisa de acordar, cara, assim, eu tô fazendo isso de propósito, porque eu tô no metrô, e eu tenho que ficar em pé, mas eu não fico em pé, não, deixa eu falar que eu tô cansado, eu só não vou pedir pra ficar em pé, não, eu posso sentar, deixa eu sentar, porque eu não vou sentar, eu vou ficar em pé, não, porque eu tô cansado, não vou ficar em pé, entendeu? Vocês aí, precisa acordar, moça. O Brasil tá assim, tá amassado, tá assim, ó. Assim, ó. Tá um caos, assim, caos, caos. Brasil, assim, né? Apertado, esse povo, assim, ó, tá apressado, assim. Os três estão assim, amarrados.
vocês estão amarrados. Vocês precisam acordar. Fica aí não, gente. Acorda. Acorda, povo. Acorda. A nossa democracia só depende de vocês. Se vocês quiserem ter, vocês vão ter que se unir. Não tem outra solução. A união faz a força. Sai. Vai, povo, sai, sai desse buraco, sai desse poço. Esquece o carnaval. O carnaval é uma perdição. O carnaval destrói. O carnaval impediu o povo de evoluir. E o povo fica aí, de braços cruzados, esperando o quê? A estação que chama Europa. A estação que eu vou descer. Deu, que eu não vou descer. É só para vocês. A mulher está anunciando a estação que o metrô vai parar. Eu vou tirar para vocês ouvirem. Não sei se vai descer, gente. Vou ver. Se descer, eu paro de filmar. A bandeira está assim. Está assim. Tá. Pois é. Quando é que vocês vão acordar, moçada? Né? Atenção, presta atenção. Tem que correr atrás, né? Só vai sair se vocês resolverem sair, se unir, sair. Vamos lá, vamos desfazer esse nó, né? A gente está assim, preso, assim, preso, assim, como eu estou fazendo com a minha mão, sabe assim? Está preso, assim, apertado, assim, nós estamos assim, com a corda no pescoço. E ninguém se toca, né? Vai dar um caos. Já caiu, já estamos num caos. Vou mudar um pouco de assunto, de sujeito, para poder falar para vocês que acorda, povo. Está anunciando que uma estação de trem que vai aqui vai ter muita gente que vai subir, eu acho. Não sei se é necessário que eu levante, mas eu vou ficar sentado. Não sei. Eu tenho o direito de ficar sentado, porque eu estou com o aparelho na orelha, sabe? Tive uma mulher com chapéu assim, maravilhoso o chapéu dela. Gostei muito do chapéu dela, cara. Eu tô procurando um negócio aqui, assim. Esqueci água no teatro, cara, que merda, cara. Não sei o que a mulher tá falando comigo, não sei que língua que ela tá falando, não, cara. Não tô entendendo nada que ela tá falando, cara. Tá vendo aqui, ó, tá perdendo a cabeça. É, presta atenção. Você tá morando aqui, assim, o que eu tô fazendo? Cura? Barulho da porra, cara. Ópera. É, o cara tá anunciando ópera. Que a estação, o nome da estação é ópera. E a ópera também é no mesmo lugar, por isso tem esse nome. É.
Nem todo mundo pensa, mas eu vou continuar sentado. Vai continuar sentado, entendeu? Sem nenhum capital, falou, estou sentado porque eu tenho prioridade, sabe assim? Então vocês estão vendo, eu estou com o negócio dele, eu não vou deixar saber. Assim, eu estou procurando a máquina aqui. Aí eu falei assim, eu vou botar esse negócio para poder não ficar filmando as pessoas, entendeu? Isso aí ao mesmo tempo está me dando uma ideia. E assim, o feto, te explico, mas que isso? Opa, eu que coisa assim, comblei le temps pour ne pas filmer les gens. Je suis en train de visionner les diapos, les photos en diapo. En diaporama. Je sais très bien que la qualité de l'image n'a pas été. Néanmoins, je ne vais pas filmer les gens. Et du coup, on voit des images, on entend le bruit, mais on voit quelque chose. C'est ce qui est bien. C'est comme si. Ah, je reviens là sur le français, parce que je suis là dans le métro, j'ai aucun problème de violence. J'ai mon sac, j'ai mon téléphone, j'ai 10 euros sur moi, et j'ai le téléphone qui est là, et l'identité. Voilà, du coup, c'est pour vous dire que c'est le temps est en sécurité. C'est ça. Étant, je suis toujours dans le délire des libertés. Et je suis là dans le métro, en train de visionner et filmer en même temps mes photos. C'est un peu con. Et au moins, je sais que ça va me donner une idée autre tard. Estação do metrô, se a gente vai parar essa que vai parar agora. Vamos ver se vai rolar, gente. Vai descer. Vamos ver. É, vai descer muita gente, não, mas é pessoal. Sim, pelo menos eu vou descer no final. Olha lá. Olha esse curso. Aí vamos ver esse par, galera. Vamos ver esse par. Rouge. Ils sont bénitins. Oui, alors c'est. Pour ceux qui regardent ce film-là, ne trouvez pas bizarre, c'est pour le tout. Pour ne pas filmer les gens, c'est de la merde ce que je vous dis. C'est de la merde. Pour boucher le trou, pour ne pas filmer les gens, c'est pour passer du temps. Parce que j'ai commencé à faire ce film et depuis je n'ai pas arrêté. Je vais finir peut-être à la maison, je ne sais pas du tout. Parce que j'ai encore des présentations à faire, mais c'est pas grave. Voilà, ça c'est moi, dans un délire, artistique. Voilà, c'est toujours moi. Voilà, c'est toujours moi. Il y a des gens qui vont passer. Je vais appuyer un peu. Thank you.
t'offre l'intelligence de la population, démocratie, vote à falar desse assunto, porque vocês precisam acordar, moçada. Eu estava falando aqui, filmei meus votos, mas é para não ter que ficar filmando a mesma coisa o tempo todo, entendeu? Mas eu vou, chega uma hora que eu vou sair do metrô e vou poder filmar o que eu quero filmar. Aqui eu sou meio limitado, só posso ficar filmando as pessoas, né? Porque de repente vem aqui e me enche o saco, entendeu? Então, vou esperar que as pessoas desçam aqui para poder dar continuidade no negócio. E não é possível, olha só, olha aqui, vocês estão vendo? Isso aí, vocês viram, é uma escultura que eu fiz. Então, escondeu o buraco assim, vai assim, tá aí. E aí, tem uma história. Isso conta uma história. É, por isso eu estou falando, esqueci, eu não vou filmar as pessoas, entendeu? Você sabe o truque, você boucher le trou de imagem, combler o trou para não haver ali uma imagem fixa, tá bom? Você sabe o truque. Porque eu peux bien mettre uma imagem fixa, mas ça fait chier, là, je vais mettre, vous allez pas, c'est chiant, là. Ça, c'est uma imagem fixa. Ça va, 5 minutos, tá bom? Não mange. Ok. Pour sa paix, j'ai fait ça, j'ai filmé mes diapos, et les mollets, à 8 ans. Non. Je vais descendre la prochaine arrière. Je te disais que je vais descendre la prochaine parade. Je vais me lever là, quand je vais parler, mais je ne vais pas descendre, je vais me lever. La ligne 5, ouais, la ligne 5, place d'Italie. Tout ça, ceux qui regardent ce film, sachent que c'est une histoire de parler de Paris, de la ville dont je vis, avec toute la sécurité que j'ai. Je ne subis jamais de violence ici. Donc c'est pour ça que je parle de ça, quoi. Je prends un couloir là. Je pars. Il y a l'escalier. Regardez, l'escalier. Voilà. Je fais ce film, je radote, mais c'est parce que je suis dans cette ville, je n'ai pas de problème avec la violence. Jamais, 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 jamais. Ah, regarde. Toujours plus d'escaliers. Ah oui, c'est ça. Regarde. Je vais passer. Qui est-ce ? Oui.
Non, impossible. Si você... Si, si estou vendo como é que você é do lugar, cara. Tudo é lindo, cara. Assim, olha só, a calçada assim. As paredes, tudo lavado de azulejo, entendeu? Não? Eu vou pegar outro metrô. Não sei se vai... Se vai... Já foi o metrô. Vou esperar por isso. De qualquer maneira, vou ter que. Eu vou ter que ver se tem dinheiro, se não tem comprar pão, né? Mas eu vou ver quando eu chegar ali. Time. C'est ça. Là, place d'Italie. 14h07, il est. La ligne, il va arriver dans 3 minutes. Et il est déjà 14h. Il a fait un temps super. Là, on ne sait pas quel temps il fait. Parce que je suis dedans depuis un moment dans le tunnel. Je vais tourner là, comme ça. Parce que comme ça, vous allez voir. On tourne à place de la République. Là, moi, ça, le métro. Le métro va venir qui a Trajini, entendeu? Là, le métro va, eu vou para lá, vou esperar o metrô, porque vou ficar aqui no meio, porque eu quero fazer uma experiência, filmar as pessoas, assim. É isso aí. Fala para vocês, eu estou aqui no metrô, estou tranquilo, não tem ninguém que vai me punir. Se eu dizer que eu sou a Paris, lá, e a pessoa que vai me faire chier, quoi. Puis, c'est. Je ne connais pas la violence. Je n'ai pas envie de connaître la violence. Mais toi, arrive. Ah, bien passé. Métro, chico. Outro chega. Esse métro é roda, entendeu? Não faz barulho. Mas tem uns que é pneu. Esse aí não é, não. Mas tem uns que é só pneu de borracha. Aí, um amortecedor 10. Tem um cara com turbante, não sei se é homem ou se é mulher, mas tem cara de ser homem com turbante desse. Ah. Ela está anunciando o metrô que vai chegar, eu vou pegar. Entendeu? Veja só, mais uma volta, se quiser, né? Que aí já fica, quando o metrô chegar, eu, sei lá, se eu paro de filmar, não sei o quê, continuo, sei lá. É assim, é isso aí. Pois é, moça, Brasil, né? Tá ruim. Brasil, precisa acordar, moça. Acordar mesmo. Pois é, tô vendo, eu tô aqui, a estação, eu tô assim... Em termos de higiene, né? Tá limpo, tá vendo? Tá tudo limpo. Então o metrô tá chegando. Eu vou esperar ele parar para poder pegar. Olha só. Vai ficar cheio de gente, né? Mas eu vou esperar descer primeiro para você subir. Nossa. Ah! Opa! Opa! O cara do canoa, esse cara do canoa, sacado. Je l'ai 15 fois.
tu n'auras rien d'autre que la vie contre la porte. Premièrement, tu vas voter tes dirigeants. Et n'oublie pas, je suis comme un enfant. Je vais te dire deux phrases. Si tu penses que la nature, on la corrompt ou on la détruit? Premier, la nature au sens figuré comme au sens propre. On la corrompt ou on la détruit? Je ne sais pas. Il faut y répondre. La seconde, est-ce que le feu il brûle ou il éclaire? Je ne sais pas. Bon, ça donne réponse alors. Ah, il s'en va. Et là, je suis... Pour la première, la nature, on ne peut pas la corrompre, on peut juste la détruire. Pour la seconde, c'est les deux. Le feu, il éclaire. Ça pue, là. Ça pue, je vais pas le dire, ça pue, là. Chaque fois qu'il se passe, il Thank you.
trop là-dedans. J'ai pas pu parler de Beto, parce que Beto, genre, il y avait ce monsieur avec son chien là qui racontait, je ne sais pas, mais il était un peu bizarre. Ouh! Ah! Crier. Ça me décompresse le cri. Je reviens encore là au palais de Paris et mon pays qui va mal. Brésilien, réveillez-vous. Ne restez pas là, planté, assis sur le canapé. Ça ne fait pas avancer les choses. Je sais, je suis encore là. Et oui. Ah, les chapeaux. Bonjour, j'ai le nouveau chapeau. Allez, c'est vrai, je peux voir ce chapeau. Ok, ça vient. Je ne sais pas quelle est la lumière qui va dehors. Mais, tu sais, ça fait un moment que je suis dans le tunnel. On va sortir. Vous allez entendre, je vais faire... Oh! Grita, aí, vou lá, ah, eu grito, je suis libre, ah, la lumière fuit, regardez, ah, acorda povo, vocês precisam acordar. Voilà, j'ai commencé par l'ombre et je vais finir par l'ombre, regarde. Ça, le sujet était ombre. Je suis parti pour parler d'ombre. Et j'ai fini avec l'ombre. Regardez, je vais vous montrer où est-ce que je suis. Hein. Regarde. Place de la Bastille, la Révolution. Voilà. 1789. Et je suis à Paris là. Et aujourd'hui c'est 14 février et plein soleil. Voilà, je dis que j'allais finir avec l'ombre. C'est ce que je vais faire. Voilà. J'ai fini avec l'ombre. C'est ça, hein. J'ai fini avec l'ombre parce que le sujet. J'ai démarré avec l'ombre, donc je vais finir dans mon ombre, mais vu le ciel de Paris. Voilà.